Музыка, а впечатление шиза тахана поездка лаьцна. Айва. Иштта хазметташ гинера хьалха йолчу метте? Иштта хазметташ гинера, суна шо ваза. Сулиман, обороташ. Короче, да, всё, ахту, что было, может, лучше. Обороташ, я, миллиш да. Обороташ, А. Хайбах, и? Уьш эр ца бахбелла болу некъ гойтур бу вай хьуна. Хьайгур хьо искула. А, кхуза дуьйна болийна бу буй? ХӀара некъ кхузара полный юхабеш бу хӀара. Представь, ден вай, иштта мел боккха го боккхуш хилла. Цигаш тӀе. Ма инзаре боккха го хилла кхузахь, боккхуш берг цигаш тӀе. Хийла хьо, хьо вочу хилча, кхуш гена хӀу ду. Цигахула уллу. Цигахула, Нашхула цигаш тӀе ваьлла, гена ду. Цига Нашхо шайга ма ю йоцу, хила дийарнаг. Елхарошка. А, аса боху, некъ буй, некъ хӀокху метте тӀе ваьлла, цигаш боккха го таса беш хуьлу-кх вай. Кху метте хьава хуьлу. Хуьлу. Цига хьо галанташ вуьйчу хилча, кӀера агӀор хьалавоьжу, кхуза этта агӀор хьалавоьжу. Кхуш даже ближе ду. Кхуш цӀа ван атта улле ду. Ду. Хьан го баккха меттигаш хьажа, цигаш хила хуьлу, хьан вила хуьлу, дӀаван атта. Кхуза устеш го йонца. Аллаху акбар. И лакхара тӀебожан кхерам бац, ма йоккха риск ю кхузахь ега. Аллаху акбар, ма хаза меттиг ю хӀара. Мел хан ю аша некъ буьллуш волу? Кхузахь бина болу болх бу, деа дийнахь, пхеа дийнахь бац. Деа дийнахь. Алейкум ассалам. Ума дари. Алейкум ассалам. А. А. И бай чекхболчу хьажа, юкъа, юкъа. А. Иштта хьуна некъ керла боккхуш бу, вайн Нашха, Галай тӀе бохучу улле а ду кхуш. Так, Ламберт, хӀара меттиг дагайогӀий шуна? Вай догӀу-догӀуш нисделла йолу. Так что хаза кхаъ бу шуьга, кхузара юхадирзар-кх вай. Эццигаш охьаболу хӀара некъ чекхбаьлла. Тахана суьйранна уже машен дӀаяха йиш йолуш положение ю, кхузахь тракторо некъ баьккхина. ХӀокхара, зеял дисхара. Чекхбаьккхина хӀокхара боккха болх бина, кхаьрна Дела реза хуьлда. Чул сийла мичахь хир ю шу? Хана хӀинца итт йоккхур ю, и озеро ген боцуш ма хилли хьасан. Глубина аца, Галай Ӏама. 35 метр бу оцу, 35. Ну, хӀинца точно хуурун ду оцу. Второго, третьего, Сайд Ахьмад, хьалавогӀур волуш ву, и гӀирс бахьаш. Дала мукъ. Бустар бу-кх цара, Дала мукъ лахь. Чу 35 метр бу элира-кх и пока. ДӀаязбина, чистить деш. И дӀо дуьхьал хьагуш ерг пещера ма яц, и? Мичахь? Иштта дӀа иза. Е? И арка яц? И арка яц, ага, и арка яц. Яц, арка яц, пещера и. И оцу. ХӀара и некъ мича дӀа бу хӀинца, кхуза баккха безаш берг вай? ЯлхагӀара биг безаш бу цкъа. ЯлхагӀара, Аьккхий, Кей. ГӀалгӀай махка дӀа безаш бу. ГӀалгӀай территори, да? Алкой, Фарцанги дӀагӀур бу. Мел ю протяжённость? Юккъе яц иштта. За 20, 30, 40. Примерно около 25, 20. Уже Ингушетия дозу цигахь, и? Да, да. Цара. Иза оцу дехьа Ӏаш, Ӏийнаш, Ялхаровское общество олуш, ялхарой, цӀечой уьш Ӏийна бу оцу дехьа. Оцу тӀехь Ӏийна, сирхьа ялха юккъе, ялхарой юккъе. Дехьа. Цигахь юрт лаьттина меттиг жима ю. Оцу лам чу меттигаш гатделла, вежарий, кхиппа, шишша а болу, шен гӀоти шош, Ӏама йиний кхуза массанхьа. Это лам чу меттиг массанхьа тоьаш ма ца хилли, адам деба болабелча. ДӀайоь меттиг тоьаш ца хилла-кх, ца хилли? ДӀайоь меттиг, вуьшта тхьовна Ӏа меттиг эзга хилла-кх оццул гулбелча. ХӀинца 29, 36 шахьар хилла, хӀинца семья хилла-кх. 44-го года, ЧӀаргӀа чохь Ӏийнаш. Окху Ялхаровское общество хилла 44. Не, шайна Ӏа меттигаш кхин яккхий хӀусамаш, меттигаш ма ца хилла, я сан боху, шайн ялта хӀума леладай, дӀайой, баж-баж боху. И территори тоьаш хилла ца хилла хир ю-кх царна? Хир ю. И хьаллара, и хӀинца го хьуна, и ЧӀаргӀа окхуза моцарх хьан араволуш, маьждал меттиг. И цхьа тӀе гех ду-кх ЧӀаргӀа чуьра Ӏа долуш. Хих ду-кх. Оцу хил сема веллина хьалабаьккхина гина йо иштта. Бу, бу. Алройское общество тӀе бов лаьттина церан. ХӀинца йийр йолуш бу-кх уьш дакъа. Цигахь полный гӀала лаьттина церан цигахь. Цигара дӀабахана хилла-кх уьш. Окху Гендаллошна юкъахь бан ма бай жуьгтиг хабар нах. Ба, хеза суна. Мартанчу ву аьлча, Алла, везан магаш цига хьалавар цхьана воккха саги. Элира бах. Везар вац цхьана боху, дӀавуьйцу ца хилла, вукхара бийцира да. Я Мартанчу ву ша аьлча, элира бах. Дела ма ду, хӀокху жуьгтиг хабар шахьар ю, элира бах. Мартан тӀехь ю, элира, бу, элира бах. Иштта тайпанаш а дагардина, царна юкъехь, царна юкъехь бу аьлла. Йо. Дукхах дерг, оцу жуьгтех нохчий баха Сибрех даийтина ду шуна, элира бах. Царах нохчий баха. Хьаллагахь, йилла ма спискаш. ХӀинца тахана санна долчу дийнахь уьш ма бу царна. Да. Иштта цунна положение йогӀу аьлла бах. Дийцаре леш. Иза хьалла иттум кхел оцу агӀор кхоьссина хилла и десант. Цигара сехьа буьллий иштта хилла уьш. Кхуза аьлча, ну, хӀокху лам чу вай, хӀокху вай лам кхоьссина йолу. Ну, гена ма яц иза, яц. Километр чу веш Ӏуьллуш ма яц. Ну, Мартан тӀехь дина слогӀам цара, цӀа барш царна хьавеана хилла. Хилла. Иштта дуьйна, гина йира. Хилла гӀиру та, это вот. Хьалла гӀала лаьтта болчу царна чохь волчу ведда ву олура. Иштта ву олий, дуьйцу суна хеза, и дукха ма дуьйцуш. Дика масийтта верси ю моьтту суна цу хӀуманна. А? Дам ду, шаьш маша лаьттина чохь. ХӀара ерриг кхидӀа хьатийша хӀиттина. Куц хьалакхаьчча юха яхара. ПЦР. ТӀулгаш тӀехь. Эд бара. Йо, цул тӀаьхьа 66-й, эццу тӀе ма де. Питер ма бу жах. Олар дера пахадеш бу. Цхьа гӀалару, гӀалару. КхидӀа цхьа олас. Музыка села цули. Алло, хе, со мо хе молш хитя. Да. Олеш. КӀентий леллачу метте по-любому. Шаьпа чу къазъяжна. Перегреть йина пока двигатель. Движок пока вентиляторш биг болх беш ву. Да. Ох, чу иштта хи дуьхьа жим-жим тӀе а оьхуш, цхьа вариант хи дерий теша? Цхьа сразу оха ца доьдуш. Ай, что? Йо, йо. Пока хаалуш хӀума дац. ХӀинца хьан корта нийса, ма, нийса лелар ву. Асан кан дика ду. Ай, хатта, ай, зуй кепа, ю, ю. Мел дика дагне ду. Вот иштта ду. Ӏамокх. А? Ӏамокх. Терахь буьйдане бу и. ТӀехьа йолу нана хьабо. Хьан дийцарехь цига хьалдолу дина, кара ца дина, хӀу шуьга ца хьалдисина тхо тахана, иншалла, юхадеш. Цига хьалкхочур ду тато. Короче, тхо иштта оцу ущелье го, иштта нисса дӀайолу. Оцу ущелье юкъара хьайоьхуш, цкъа 2 километр хьадаьхкина цхьа гӀедарехь. Шайга подъём ю. Короче. Иштта уьш ду-кх. Иштта кхузахь кхин цхьа пещера ю. Иштта лакхе. ХӀинца дӀаяхьаш хьаладогуш. Некъ тӀе карабахь. Цу чу довла хьовсу. Йоккхар куьциг айиг. Цига лахтера тӀе чу воссалуш хила, тӀе довла, чу довла хьовсу вай цига. Иншалла. Иди хаза. Трактор вай йина ма цунна и хӀума шуна. Делан дама хаза видео и яйиг. Аллаху акбар. Просто хьо камерас передать ца ело хӀара пейзаж. А? Да. Да, ой, ой, ой. Тихо деш, да, там бар, ой. 02.07.2018. Хьо пещера чу долуш, да, что духин. Цхьа у ваш дога. Валоя! ХӀинца чу хьалдолуш ду дера. Аха, муха хетчина? Аьлла ду. ХӀинца цхьа кӀира хьалха дехаш со. Со хӀинца иштта хӀара Ӏаьржаниг яц, догӀу-догӀучу хенахь цӀе тӀе хетаре. Курз багина, цӀе ягина, курз боху бохуш. Вешайна ятхо цуьнга. ДӀа тӀе долуш. Ши Ӏаж болу тӀом кхин Ӏаж. Метти гихи хьагуш. А? Иза ма ди? Иза иди хьанаг иши шая кирхьи ю. ХӀинца? Хьалахь. Иза ол цхьа може йош, тӀо цхьа, Ӏиндал яш канизга цу меттига йоцу наскальный башнеш. Цига цхьа метр 20 сегӀош, наскальный рисункаш ю. ТӀаккха хӀинца хӀара хьун. Запомни, вема го. ХӀара хьун гуан корт. И корт чу таьӀча иштта некъ меттиг цигахь. Хьалха горшкаш дел. Цу меттиг тӀехьалаьтташ цхьа гӀишло ю где-то 2 метр сов. Иза святилище тӀехь яккхий еккхий. Оцу юкъа деза, деза тхо дац цига. ХӀа, ца деза, тхо юкъа некъ диг дагахь ду тхо. Да. Шу и долуш дехьаш долу деза, скала дехьаш долу деза шу. ХӀунда аьлча цигахь где-то цхьа километр хилла шу машина некъ ду цига хьалаболуш хилла бу. Цига хьала машина хилла де муха йо? Не, хьалха некъ ма бари цига, машина лела. Иза боху, кхидон аьлча, хӀинца шу машина довлур дац цига. Деда, цу новкъа а девлла, цу гӀаш хьалдала деза боху. Шовданаш дуй цу тӀехь, Хизар? Хизар. Шовданаш дуй цу тӀехь? Арша образоваться дин, юкъа, юкъа, юкъа. 5:04. Юкъа. Шура. И тӀуш хьалйогӀучу хенахь цара. Оцу юкъе хьешан долу латта дац. Тогда горы образовывались. Оцара йоьчух тӀе ду кхара пещераш. Буду гӀан. Хе царна лам чу йохуш, стиле олуш бац. Кремль цигара бошхо царна чӀогӀа дика хаьа кхунах дерг. Цара шу хино йогӀу хуьлу боху. Хиш дуй? Хьалха. 12, 90, 13 юккъе локхал. 13 локхал юккъе. 5:04 или где? 5:04 на 13. 12, 13 локхал. Охьа ма вогӀу, дера. Цхьаъ сецна бен ду, хьала ма вала ву. Марш ван ло тисан. Тисан чу. Иштта тисан марш уьш. Четко хьалайолуш. Хьаьдара, Ӏаш хилла дела. И гихийта вон ца язйина теша, марш туьйш. Тера ду. Генуй да. Внутренне 8 метр шуьйра ю. Жим лакхахь, тӀекхочча, иза дена, 8 метр, кхин лакхахь, 2 метр шура, 6 метр. Хьо шуьйра видео чу. Бисмилла. ХӀара Дела зе воккхуш, васлам. Дела шен де. Йола боцу бу. Ма дац. Нисло ду а хьала. Цхьа жажо гӀа, юха езна, дуьхьал чу ма вахту, жедери. Иштта хӀокху хьаьхчу хьалаволуш ву-кх Муса-Леми. Бохтуг хьалаца хьалха болу. ХӀара чуьра 13 метр лекха йолуш ю, кӀорг чу 18 метр ю, шуралла 10 метр. Хьех ю кхара. ХӀара пещера чуьра ю. Иштта. И коллектив. Ау. Хьакхо чу йо? Зак чу йо? Латта ваьссина шен бу. Лаххула вахча гӀоли дуй теша дӀавоьдуш? ДӀавоьдуш лаххула ваьлча гӀоли дарий теша? Хьо юьллу ваха вус меттиг юьйцу ас цигахь, лаххула ваьлча атта хир дара хьуна. Я, эццахь хьо ваха вус меттиг. Иштта дӀадолийна. А? Хизар. Дош аьлла цхьа. Омарига аьлла. Хьо телефон Омар. Хьан вац аьлла. Телефон йиттина дара, сайн телефонах, керста телефонах кӀур болийна, хьан виъна сар вацар. Таво стойло хӀу метте кхаьча. Хьуна дӀайийца хӀунца вевза оха. Хизар дика юьзар яра. ХӀу метте я Хизар? Вай, хьалхалера ширачу новкъахь галанчӀажа, гихтар галанчӀажа буьйцу новкъахь. Хьалдош, цхьа тӀогӀал йоккхахь йолча хьалдойла Ӏаш ду вай. Ойзар Хьасан лаьттина тугӀа ю, лахчохь ерг. Иштта дӀахьаьжча, Маси Ӏумар, ахь когаш биттина, иза йоккхун, и нах тӀаьхьа а баьхна, хьо Сусанин санна лелло ле. Чорш яц элиш буьз. Бено трактор лаьтта поляна йогӀун, и догӀу хьагуш. Гинева аса трактор хвекш. Т-42 карина, цхьа шовш шо хьал дӀахӀоьттина. Цхьа бенош хьалбаъна хилла, Ӏумари цуьнца накъостий. Чу гӀаш, пам, пар, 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 хьан чу гӀаш? Мартан делла. А, гинал сон, эцем, гинал сон, цаьрга. Иш букъа мартан делла. Иш ва йокъе, ма бу иш, э? А? А, яц, и до, поляна. Кхин цхьаъ ю цига. И до, хьагуш долу дукха цӀе лаьцчи, Т-42, кучини, колёсный трактор. Диас, тӀе бохуш, некъ хилла, гӀалгӀай махка тӀе бохуш. Ци матти чу ята? Зор воккхуно, хьава, хьалва. Аллаху акбар. Видео и музыка. Цига хир ву. Иштта хьаверзаш. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Дуьне стуьйла кина гинева силама. Туристи колбаса бадин, лом баьхьа хьалавелар кхи. Юха снимите меня, я всю колбасу отдам, боху. Ай, кхи цу баьхьа, иза ду кхи. Аллаху акбар. ХӀара картина муха ду хаьий хезар? Аватар кино хьажний хьо? Цу чохь санна ду кхин цӀе хьагуш долу и лаьмнаш. ЧӀогӀа ю. И арка кӀелгӀа волу меттехь хуьлу и ощущение ша, аца кино чохь санна. Цхьа иштта тӀаьхьа, тӀаьхьа, тӀехьа и лаьмнаш къаьхьа ду кхара. Ца го. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Где-то цхьа 2 километр, ах километр. Иштта хӀара подъёмаш. ХӀокху подъёмаш вала хьалха еш бу хӀара кӀентий. Пока. Тегаш вон яц хӀокхеран. А? Усиг ал дош. Самолки яхни, вайн. Я де духар подъём. Сам гена лази, жимули лази. Эхолокация шайга лаьтта сан. Фонарик лаьтта ю. Так. КӀентий, вай эрча дешар дац. Лахара. Тхе эчка тӀе долчу тера хьалавоьдучера. Пешком хӀокху метте. ХӀокху ворхӀ тӀе гӀаш хьалавоьхуш ву хӀара. Иштта. Ма вай вас вадраз вал. Бел да, инс муха, за Сулейман. По прямой дӀахьаьжча ю цига 4-5 километр. Однозначно. Хила йиш ю оццул. ХӀара финишный прямой хӀокхуьнга. ХӀокхуьнга хьа дуьйту вай. Варел. Хьалха мила волу хьажал. Ша «Аватар» кино чохь санна шишена шу хӀокху кино, хӀокху меттехь. Оцу кепара чӀогӀа ду кхузахь. Просто хӀокху телефоно чу ца лоцуш ерг. Аввал второй виг йоккхуьйту. Сулейман. Вала вуле. А? Ма ял де дала. Цигахь садоӀуш меттиг ю. Иштта. ХӀо бу вала хуй. ХӀокхуза хьалакхеча веш. 2,5 часа от моста идём пешком. Короче, чуть больше 2,5 часа. 1 число, 7-й месяц. 1 июль. Сегодня 1 июль. Воскресенье. 18-й год. Садахь дайца, сон вай охьакхаьчча лийча хан еза. Хития. 50? Ца, сверху ца вид дика йолчу меттехь, хезий? Хезий? Сверху ца. Ахуш вай. Метта лоь вай. Надо садиться. Так, коротко, ишта дешнаш алиш. Вайна. Дика хьадаьхка вай. Дела да даьхка. Оццул гена вел, бахьаш, сун машина хьалчу васан, сун даг ца йорар. Кида совгӀа вакхи хана сун. Следующий раз вукхана урда. Ну, важа меттиг по-любому покорить еш ю. И рисунок шол меттиг яц.